Hello! Welcome back! It's me again, April. And I'm Arvin. And welcome to Snap React! Yeah, today we have Blue Lock. Episode 3. If you're new to our channel, guys, be sure to subscribe. And if you love this video, just hit that like button, and you can comment down below and let us know what you think after. And click that notification bell so you won't miss our video reaction. And you can follow us on our Twitter at SnapReact. So yeah, let's do this. Let's watch episode 3. Honestly, I don't know the positions. Sucker. 残りはブルーロックから強制退場。そして退場者はこの先日本代表としてプレーする権利を失う。ただし敗れた3チームからもチーム内得点をのみ勝ち上がることができる。チーム内で最多得点数が並んだ場合はフェアプレーポイントを採用し、ペナルティーポイントの少ない者が勝ち上がるとなる。おのれたちのチームの勝利だ。そんなストライカーの宿命がこの一次セレクションでは託される。これはサッカーをゼロから作るための戦いだ。第一試合は2時間後、チーム X 対チーム Z。 よし、みんな、第一試合を決めていく。センターフォワードの潔くんを中心に勝ちに行こう。了解。ランキングしょぼい潔中心で勝てんのかよ。文句言うな、イガグリ。ディフェンスなんかやりたくないな。ガチャいいんだろ、ガチャ。意義なし。ガチャいい。あんたキーパーできんの？じゃんけんで負けたからやるってです。サッカーのサッカーやりたくない。Yeah, you're never gonna play the national team. 俺の人生を変えるブルーロックの戦いが、いよいよ始まる。X and Z. Is it Z or Z? Team X. Z. I don't know. Like, yeah, Z. The X. Ooh, the X. Team X. Blue Lock. Sorry, Zero. 一次セレクションにおけるファールなどの判定は、すべて VAR によるものとする。それでは第5号と第1試合45分ハーフ、チーム X 対チーム Z、 キックオン。ビビってる潔、楽しもう。出なきゃ勝てないよ、サッカーは。うわ、どうて、そうだ、ビビる必要なんかない。どうせ俺は274位の底辺プレイヤー。But if they lose, you know. Yeah, they're gonna. Yeah. You have to coordinate, right? Even though you want to have a score. Yeah. If you don't win, it's gonna be over for you guys. It's the same with their opponent. They're also fighting with the bullies. Yeah, what is going on here? Just play. Don't kill a player.
と嫌われに向かった。ごめん、ゴー、そっち行った。オッケー、任せて。大丈夫、2対1だ。Don't sweat it, huh? 連続バタ抜き。なんじゃこいつ。でけえ新米。Let's go. What?Maybe this guy is the best team on Team X, right? Like the best guy on Team X. Be my servant. Come on, let's play soccer. Yeah, determination. I think Isagi forgot that he has a devil himself inside. Teamwork, man, teamwork.ポジション守ってパス回せば、それじゃあフォワードのお前が点取ることになるだろうが、ザクはディフェンスでもやってろ。お前ら全員俺にパス回してりゃいいんだよ。ふざけんな、俺にパスしろ。Let's give him a sneeze on board. チーム Z、試合再開しなさい。If you lose, it's over, man. まだ試合が始まったばっかじゃん。I or てかそもそも何を win first right now? でもとにかく勝たないと。あいつにボールを渡さなきゃ。まあ、I know this guy is good. 俺たちだけでもパス繋いでいこう。OK。OK。よっと、ちょ、ゆかぐりポジション。バカかよ、イサギ。点取ったやつが生き残るんだよ。パスなんてもう絶対しねえってな。無駄ぶったまで。What's with that mentality, guys? 理解したぜ。ブルーロック。You're living good, man. これは、己の得点能力だけを追求する戦いだ。うん。So you're not even good. Oh my god. Now they're going to pass the ball to this guy. So they can score. You know, they're playing as a team now. Yeah.いいのか、俺一人に下手つどもがそんなに集まっても。ダメだ。バローを自由にさせると突破されるけど、マークが集中したら、スペース逆転やつらがフリーになる。止めろ、イエモン。 Another goal! Oh my goodness! 2-0! サンキュー、キングバロー！やばいぞ。このままじゃ負ける。あいつらはチームに慣れてるのに。Playing with people, you just met. 俺たちがこのままだ。With no coordination, oh my god. やってらんねー。さっきまではあいつらもお団子サッカーやってた。Need to step up, dude. あいつのせいだ。バローのゴールがあいつらをチームにしたんだ。これはサッカーをゼロから作るための戦いだ。お団子サッカーをゼロとするなら、バロンのつまぬけだ。それはゼロじゃなくて1。その1を中心に勝つための策略が生まれて、チームが生まれるんだ。これがゼロからサッカーを作るってことの意味。だとしたら俺たちは悲劇だ。 3-0 4-0。 点数がつけばつくほどみんな個人の得点のことしか考えないし、この状況じゃゼロから1になれるやつは誰もいないでしょ。逆に敵チームはどんどん強くなっていく。もう無理だ。この試合は。5-0。俺たちも負けた。ずっと走らされてる。あと3分で。You need to stop, dude.でも1点ならいけるかな。Just one goal. 俺と潔で。もちろん。相手も 5-0 で気抜いてるし、一回こっきりなら決まるかも。ボールでやる。Yes. Oh. You change their eyes. That means the devil is in control. 俺がこのチームの0を1に変えてる。They both have it, right? This different, you know, persona.They have devil inside. Yeah, both of them. 俺が相手を引きつける。縦ポイントってお前が決めろ。
オッケー。走る急ぎ。ゴール前で会おう。オッケー。マジだ。俺が決めてやる。急ぎ君。逆転も無理でも、誰かがゴールを決めれば、そいつを中心にチームが生まれるはず。それがゼロを1にするってこと。俺と柱でゴールを奪う。それがきっと、次の試合に勝つための。ここだね。急ぎ。チームZの光になる。決める。おい11番、俺より目立つ。キングは俺だっつってんだろ。 I'm the king bar。 見てみろ、下手くそ。ああ、いいこと言うんだよ。汚れてた。I know。 どうする、抜くか。こんな時ストライク。 I think this guy is the devil himself。 No. It's striker. Wait. Oh, you opened something. Like, what the hell is that? You can see the film. Like, if you are the striker, you can see everything. If you want to see. Oh, you see? Without even looking. What? Where? Who? Okay. Oh, what's it? This guy is a good striker. See? Yes! It's a goal. Okay. For them? Okay, yeah. Oh, at least they're not zero, right? Yeah, you passed the ball. シュートを打とうと思ったんだよ。でもなんか、とっさに体が。お前はバカだ。シュートを好きでパスタってやつがいいのかよ。ちょ、やめろ、ライチ。一点取っただろう。え、お前もバカか。シュートみたいなやつが出とって、一号で負けて何が楽しいんだよ。ルール聞いてたか。最終的に一番点取ったやつが勝ち残るんだよ。なのにやめちゃって、パース。どういうつもりでここに来たんだ、お前。だってあのパスは無意識で。おい、11番。ゴール前でビビる奴にストライカーの資格はねえぞ。才能ねえよ、お前。You're no darling. That's a slap in the face, come on. You're no darling. Should go. At least they have. ってんだ。俺がゼロを一にするんじゃなかったのかよ。That pass is good though. 俺はストライカー失格なのか。No, you are fit. But the goal is a goal. イサキをセンターフォワードにしたのが間違いなんだよ。次の試合俺がワントップだからな。いいや、俺だね。俺がセンターフォワードなら勝てるから。てか俺、もうディフェンスなんかやりたくねえぞ。ザコどもは引っ込んでろよ。はぁ、お前こそイサキにパスもらえなかったザコだろ。やんのか、俺。あゴール前でビビる奴に、ストライカーの資格はない。失礼なんだよ。何人ねえよ。なんでパスなんか。これじゃ、ここに来る前と同じだ。くそ。ストライカーとして、ブルーロックで生き残るために。俺に何が足りない。俺にパス。俺にもよこせ。俺だ俺。いいにしよう。Should pass the ball outside。どういう状況か分かってんのか。俺たちはすでに一度負けたチームなんだ。あ？この一次セレクションは5チーム総当たりのリーグ戦で、勝ち残れるのは上位2チーム。仮に全チームが互角の2勝2敗だった場合、勝ち点は6。つまり、勝ち上がるために目標とすべき勝ち点は、それを上回る7。これが突破のボーダーラインになってくる可能性が高い。つまり、2回負けたら限りなく赤に近い黄色信号ってわけか。俺たちはもうすでに、次負けたら終わりのところまで来てるんだ。どうやって勝つか考えないと、マジで終わるぞ。いや、リス。じゃあ、なんかいいアイディアでもあんのかよ。There's a game, dude.
それはまだ。なんだそれ、話になんねえ。いや、でもこのままじゃ。あるぞ。俺が取ったあのゴールは、バチラとイサギがいなきゃ無理だった。うん。勝つヒントになるだろう。ふざけんな、筋肉バーカ。お前が得点王になりたいだけだろ。でもすごかった。うん。今日のベストゴールはあれだったね。うん。あれを言ってみよう。ほよみけ。イサギ、な。バチラ。Yeah, they have this chemistry, you know, Bachira and Isagi. I don't know what to do. ただまあ、これはサッカーをゼロから作るための戦いだって言ってたのは、何かのヒントなのかな、とは思うけど。あのさ、みんな。どうやったら勝てるとかはまだわかんないけど、サッカーのゼロってことの意味なら俺、わかるかも。ん？なんだよ、話してみよう。さっきの試合、最初はみんな、自分が点を取ることばっか考えてたから、あんなお団子サッカーになったじゃん。多分あれがゼロの状態なんだと思うんだ。あれはサッカーじゃなかったな。そうだね。そのゼロを打ち破ったのはバローのワンプレーだ。あのプレーをきっかけにゴールへの明確なビジョンが生まれて、あいつらはチームになることができた。バローは秩序のないゼロのお団子サッカーを自分の才能で1に変えたんだ。それを指針にプレーすることでチームは10にでも100にでも進化できる。だからこそ必要なのは1を打ち破る圧倒的な個性、才能なんだと思うんだ。ストライカーが0を1に変えるやつで、他のポジションはそれを10とか100に変える存在か。じゃあエゴはそれを感じさせるためにチーム内得点王は順位に関係なく生き残れるってシステムを。多分そう。あのルールのせいでエゴをむき出しにさせられた俺たちは、ポジションとか戦術とかっていう概念を捨てて、自分一人でゴールを奪うことを強制させられた。そして、そのエゴとエゴのぶつかり合いを制した先にしか、チームは成立しない。サッカーとは、チームとは、圧倒的なストライカーから生まれる。きっとそれが、エゴのメッセージだ。うんうん、いい線いってるね。Right、いやいや、才能の原石どもよ。お前らのいる5号棟の第2試合が終了し、チーム V が8対1のチーム Y を破りました。8-0! すげえ。考えてることは合ってるけど、肝心の0を1にする方法が分かってないみたいだな。まず、日本という国の話をしよう。日本人ってのは役割を与えられ、それを全うするのが好きな奴らだ。例えば、日本が世界と渡り合える数少ないメジャースポーツである、ベースボール。攻守が完全に分かれたイニング制であり、タックル等の体のぶつかり合いのないフィールド。明確にその役割を与えられているこのスポーツは、日本人の特性に非常にマッチしています。故に強い。でも、サッカーは違う。その局面で攻守が一変する自由度の高いオープンフィールド、そして肉弾戦。このスポーツは与えられた役割を全うするだけでは勝てないようにできている。故に必要なのは独力、お前一人の個の力だ。今日本人が世界に誇れるポジション、それはミッドフィルダーとサイドバックだ。フォワードチームで身を粉にし、ストライカーの1を100にするポジション。そしてこの献身性がなければ、日本サッカーはここまで進化しなかったと言ってもいい。ゆえに、革命は起きない。さあ、才能の原石どもよ。意識を書き換える。サッカーにおいて得点を奪うというのは、相手の組織を破壊するということ。つまりストライカーとは破壊者であり、ゴールとは敵の秩序を破壊するピッチ上の革命だ。才能の原石どもよ。決して役割という枠に収まるな。ゼロから1を生むために。
地を持てストライカーよ。見極めろ。敵の組織を翻弄しねじ伏せ破壊せる己だけの武器を思考しろ。その肉体と脳でお前に何ができるのかを。ゴールという革命を犯すのはいつだって己の武器だ。勝利はその先にしか存在しない。セレクションを勝ち抜く突破口。今日5回目だぞ。サボりだろ。いや、これは折れてるやつ。全身肉離れ、複雑骨折的な。出てくるなよ、汚ねえから。箸使え、箸。バッチリかな、出てこうね。お母さん。お母さんだ。何してんの、ちびり。髪の毛よ。Oh, yeah. Looks like a girl. Skin care. Skin care. Eh, これ寝てるの？寝相。え、怖い。やっぱ骨折れてねえじゃん。さつきポーズ。Yeah, well, he's still on training. He's sleeping, right? What if he snore? Actually, I don't understand what Ego is saying about the mechanics and everything. What happened was about the striker ability, but... I don't understand. One thing I understand is that they need to win. Because if they lose it, it's over. They're gonna be evicted, eviction. Yeah. I like how they're doing, these, how did they do this script on this one? Like, it's about soccer, but you know, it's anime, so you gotta have to put some good writings on it, right? But they did a good job, actually. They explored the soccer world, turned into anime. So, yeah, it's good. So, there's a B team. B, right? And it's B-U-B-W-X-Y-Z. Yeah. B-W-X-Y-Z. There's a lot of things. B-W-X-Y-Z. And they were teaming up with the X, right? They were X and Y. Yeah, they fought, they lost to Team X. It's a round robin, so like, they're going to fight everyone. And then every team. And then maybe fighting the But that B team is the strongest because they're the B. Oh. And they're the Z, right? Isagi and the others. They're the lowest ranking. Yeah. Ranking soccer players. I think they were just new, that's why. No, they're not new. They have ranks, all those players. Yeah, like before the selection. Mm-hmm. Exactly. And so B, they defeated Y, right? X, Y, Z. Oh yeah, 8-0. Well, it's the second on the lowest, so that's understandable. Yeah, at least they got one. Like, yeah. The other, they get zero, they get nothing, like zero. Yeah.
at least they turn the zero into one. Yeah, exactly. That's what they do. That's their goal. Yeah, that's the goal. Yeah, we will see that on the next episode. Oh, who are they going to play with? What thing? I don't know. I've been here and don't understand anything what Diego said. So yeah, we'll see you on the next episode, guys. Sure to subscribe and let us know what you think about this video. Just leave a comment down below. Hit that notification bell so you won't miss our video reaction. So, thank you for watching. See you guys in the next episode. Bye.